He po nei, tau whakailoanga he mga honei mai tau mata whakatuwhono whakalatalata ke whakahui whae wala he tohi whakawe. Tau masini hulu fau he male whakalele. Mai aho mahuinga he toroa I tau awhine kua whakausi tau whakakoanga I New Zealand. Kalawhalahi atu, kua ko Saraya Mangawa, mai hanei hatu tola tau wala tala tutupu kia lata mai pauli he po nei. Whakamua, kua mana ki e takitaki he kautū ha New Zealand, koe palimia lilifu Christopher Luxon, ke whenonga mai ke he motu, he mahina haiuni ka hau. Kua whakamoli mai he palimia lilifu Dalton Tangelangi kia BCN News, he whahi tapu kua mole. Pe he mai ia mai he tawatu motu he Pasifika, ko Niue koe motu whakamua, ka whenonga mai a Luxon kiei, mai he mga hone eke ia koe takitaki he kautū ha New Zealand. Ko te taki ke waki ne whilewea moia he tairi mai he whakamuli hana katofa e te taki he motu New Zealand he tahiko e tawa maore si koe whiawhiala he o hako talia whuki e aole tautore e motu whakamua he hako I loa ke he atu Pasifika ne kua haua ia gai he hana tofa si lahi whiawhia hako na mai longa hako e tau whakatutālanga ia ki hau whuki na ia mui ki sia mata ia e whala tau ka mata puke whala tau tola tau whakataka ngā hui nei kai mua atu ki tau tau koroa ne whakatupe lau tolu tonga e male walele mui whalu whoke tau he tau matanga hua lalahi ne whakatupe e mutu ki Niusilani mui ki sia whuke ne lau tolu ha e tau whakamoleanga tau tolu ka lau tola tau tope kai mua atu whoke whakatutālanga ke he tau whakawhiawhia he whakamanatu po ke whai whakamaroro atu ki hata tolu atohi whakawe me nalahia. Koe hongo fulu e whahi tapu ne tae tolu aki atu e tau mata whakatuwhono whakalatalata ke whakahui e tohi whakawe ke he tautoanga ke tolu aki he whono e ke pule. Koe mga honei kua whuaki ke lata mo e tau tangata ke whakatutālai mo e tau tangata he motu kai nakai laki sia ha whakahoroanga whono mai he komisi haka he tohi whakawe. Mai longa whoki, whalua tau hiki anga whou kua talia ki ai e whono e ke pule he whono kua mole. Ke lata mo I tau ngaho ke whakangahua ai e tau whakahuianga ke talia he whono I ke pule ke he tautoanga ke toru aki mo I talia ki ai he tau tangata he motu. Hanea Esther Pavihi mo I tau walatalaia. Kumi ato BCN News ke he tau pulotu he ofisa e doloea he whakatuwhono. Koe whewhe tuanga ke he mga honei. Tali mai te kitaki he doloea ko Justin Kamupala. Koe mga ho hanei ke lata mo I tau tangata ke whakatutala hanga uia ke he tau hikianga kua talia kiai he whono ke pule he whono kwa mole. Mai longa e BCN News, koe whaihikianga mahuinga, kua lata ke mai longa he tau tangata ke he tau whakatutalanga nei. Mai he tau mata whakatuwhono whakalatalata ne wha, ua ne kua I loa mai he kamataanga tō whakangahua he mga hala nei. Ko hikianga he hingoa he palimia ke he Prime Minister, mo hikianga he hingoa he ofisa o ti tā ha New Zealand. Kua whakamahino mo Italia ki ai e whono ke pule he whono kwa mole he ao taha e mahina me, ke whakangahua ni he mga hala nei he whono ke pule ke hongofuru mawalu aki, e tau whakahuianga ke malikisi e numela he whono I ki pule mai he wha ke he ono, mo e whakahuianga ke malikisi e tau he whono ke pule mai he tolu ke he wha. Tala hau mai e loa e whakatuwhono, koe tau hikianga nei ke tau mata whakatuwhono whakalatalata, ne tuku atu ke whono ke pule kwa mole, nā kai koe tau langaki ne tālanga po ke tohia he ofisa he tau loea, ka koe tau mata whakatuwhono whakalatalata, ne tohia ni he komisi haka he tohi whakawe he whono ke pule. Mai he taha whakailoanga he whahinga hua leo, ne kua moa mai niawhi, kua moa e tau whahinga hua leo me whahinga hua malolo sino, taha hoko taki hangao ia, ke taha tangata pākia lahi ne hoko mai ke motu, he wakatau la koe pure fun. Tupe le kua nei, ha koe tau matangi malolo me tau peaula lahi ne lauia e wakatau la, asi malona foki e la he posi. Ne hoko mai e posi SV Pure Fun, ke he motu he hawhe matahola wha he pungipungi I niawhi. Mai a watu e tau whahinga hua leo, malolo sino tamasi awhi mai whahinga hua fusi ika, ke lango matai. Ko mei longa ke mga honei, ne tātu he tau whahinga hua e matakainanga, ne pākia ke whalinga ngau Niue ke maua whala lango matai, mai hana malolo sino.
Hakua malikise hake tau tutongi he tau maukoloa i New Zealand. Ko la wia foki he tau tutongi ki he tau maukoloa he motu. Ko e taha le kua hanei ne ko mailonga mo kisia he tau tangata he motu ka watu ki he tau whale koloa. Kua whakatutala e a BCN News, mai pale mea Lilifu Dalton Tangilangi he whahi tapuka mole. Mai whakamama mai e ia whala tau kakano ne kua malikise e tau tutongi he tau maukoloa Niue. Ne kua kisia mai he tau kua mole. Koe tō koroa hake, tonga e tō the cost of living, koe inflation ka, ke loi tō tōru. Ka hake New Zealand, tō ka weanga me fua tō tōru, la lahi hake mene tata bisinisi nei ke buia ke bisinisi. Taha ki sia ai la lahi ha. Pehe mai e palemia Tangilangi kua ngahua whakalatai whakatuwhono mai whahi tuku hau ke o nono whakamakutu atu ke tau mata ngahua nei. Ko whita e ngahua mai he tau whamare, mai whahe ngahua. He whahe tuku hau. Ke lata i me liwa nono me kise whakalolehi sa kowhita e whai pepa kua mautari ki hau. Mai ki sia anga he mai whakamuli anga he whono ki pole. Ke he whalua tau whakateitai anga. Po ke tau nono anga mai tau ramatai anga. Whakatai do taha ia ni whakateitai ka behe ka ha hofu malia me e awhi. Po ke ua fule awhi he awi tutongi he tau. Ai tutongi tuku hau ngā koe to whamna pia. Ka kowhita he ngahua ki ai. Mo e pia whoki koe amanaki, whoki e whapopo he aho turoto. E tom takau he whaduwhonu, tom takau I whafo those strategy boards. E taha ia ka koe price control board. Si taha mtakau ia ka haa ka mtakaki. Me uti tu e tau whakafuanga to horoa ke ua. Mo lea lehi tunga ni whakamata whaduwhono ne kua whakamau ki ai e tonga pēka e tō profita e tō markup o whanpia. Kua whakamoli he au tuoloto he whahi tapuka mole e tō mtakau whonei koe statutory boards kai na kai la mau pōpō se tau hingoa. Amana kia ie palemia ke ngā hua o loi tō mtakau whou mo e tau maukoloa ki ua whakawhahi taha po ke pule lahi taha. Kua maua I he malewa kalele li mai tau masini hulu fō ke lata mai tau whakaholoanga tuku whenonga he malewa kalele. Kua whakahoko e taha whakaholoanga ke fua ke tau masini hulu ke he malewa kalele he aho tuloto he whahi tapukua mole. Kua whakatutala BCN News mai takitaki he whahinga hua leo leo hangawia ke tau masini fō nei. Hakua whai mangaho he nākai whai masini hulu e malewa kalele, lahi fia e tō mtakau kua hoko mai tuai e tō masini nei, ke ne kua tālanga paua ki I he moto atumotu Europa, ke lata ia mai malewa kalele ha Niue. Pehe mai te kitaki e whahinga hoa leo Timothy Wilson, lahi mahuinga he tō masini hulu fō nei, ma Niue, koe motu whakamua he atu Pasifika ko maua ki he tō masini pehe nei. Mole lahi ngā hoa nei ne ka mata e mata ngā hoa nei he tau uafe mavaulu, porque uafe mahiva. Si se katoa taha milione dala ke tau tongi aki tau masini e ki tā mai ke lata mo e moto rotolu. Ko Niue, ko e moto whakamua, he atu Pasifika ne mua tau masini fo pehe nei. Si tola hi monuina rotolu, mo e whakau e ke he whakawhana New Zealand hako rotolu ne whakatupe e ngahua mahuinga nei. Pesi ni kua lewa he nākai whai masini hulu e me lewa kalele, la he whakau e tolu, ko maua e tau koloa nei, tala hauma e he takitaki ko Wilson. Mai longa rotolu, kua whai mangaho ne ei whai masini pehe e moto rotolu. Whai kakano, koe tau masini ne tā mai whakamua, koe tau masini tuai. Ne whita he osi whakaonga I New Zealand to tā mai ke whakaonga rotolu. Si kua lewa whoki he whakangahua mo tolu tau masini ia hi nei, asi einga hoa. Moi ai meke ki tā mai tau wala hako I tuai lahi tau masini. Si whakaue ni kua liu ke whai masini fō, si kua liu ni ana tolu ke he tau ngahua ne mahani ki ai, tau malone tau masini a tolu. Lima masini hulu nei ne hoko mai ke motu, ua ke lata mai whahi check-in, mo tolu ke lata e mai tau koloa, mai tau katula lahi, si pia foki mo e sivianga ke lata mai tau whanga koloa, tau whanga koloa, kua nākai lata ke tamai ke motu, tunga e tau tulaki kona mo e wholua tau koloa nākai whakangahoa ke hoko mai ke motu. Kua whakatupe ai he Civil Aviation he motu a New Zealand, he tau koloa nei, lango ia I foki e whahinga hoa Foreign Affairs mo e Trade.
Esther Pavihi mai BCN News. Kua whakahoko ai whalu whakatutalaanga he whahi tapu nei, he Mtakau Food and Agriculture FAO, me whalu atau Mtakau he motu, koe kakana uho he tau whakatutalaanga nei, ke langamatai e tau māmaanga, he tuanga he tau tangata tāne, wai tau tangata whiwhine, ke he whahinga hua whanua. Nei ka mata he māmea ngiawhi, taha whakatutalaanga, me Mtakau whiwhine, ha ali utu. Ko mai kei BCN News ke whakatutala mo i takitaki he Mtakau nei, ko mana sofai tālangi. Toko whihani alo tūru ni hoko mai ke lata mo i whono mau tūru ke ngā nei, ke lata me whalua mena, ni nā kai la osia ke lata me tohi, he matu whine ko e toke tāha hatau tūru, ko Nuhi Sifa Williams. Ko ia ni whakapoto po ke whakamaupo e taunga hua ke lata mo FAO i loa me tōru ka ha ke food security e ia Niue. Mai he tohi hokotaki langata he tau he whahi pulenga hua ua whe uafulma ua, ua whe uafulma tolu ko nono atu ke whahi hinga hua hila. Whalua tau le kua kua mai longa ke whahinga hua hila na kai ai whaitupe ke langmataia ke tau le kua laulahi he tau inisini. La whikilunga koe na kai katoa toa halo tōla tau pele o afi ngā hua mai tau koloa ngā hua lalahi. Tā he tau mena mitaki ne kua kisia mai he hokotaki he whahinga hua hila, kua mea ke tau tangata ngā hua hila ke whakatumau e whale hila tuai ke whakamoui ke mngāho ia ne kua lari e Mtakau ke whakangahua e whale hila fau i tuila. Pihia whalu a tau matangahua ne kua mailonga he tohi hokotaki he whahi pulinga hua ke lātai me tau e kua mole tō liuni ke vese whalu wāla foki he hokotaki he tawaho mai mua. Liu ni foki kia nono atu ke alo tolu ke he tau whuata he motu ne kua watu ke whakalaulahi he tau whakakuanga he tau aonga purotu i New Zealand he tau e kua male kua kisia he whahi tapu male toko ua e tau a whine ne kua whakaosi halaua tau whakakuanga mai maua halaua tau pepa whakako ko laua nei ko Clemencia talo sione holo mo Jaquin talangi he kesi. La he whiawhia mai furuala he onono atu ke tawata ko tapaki he tau kapisinga mai tau mga whaoa ke he halaua a aho mahuinga ne whakahingoa whakaperi tānia koe graduation. Hanea Esther Pavihi mai tau walatalaia. Tuka ua e tau whanau whakaako mai he motu ne ko maua halaua tau whakamailonga mai he tau aonga pulo te whahi tapu e kua male. Ko Clemencia Talo Sione Holo ni maua hana whakamailonga bachelor's degrees he whahi saiene whakamatapoto atu ke he tau whakakoanga fuafua he matangi mai he aonga pulo tu Victoria University i Wellingtoni. Ko ia, koe taha e he tau whanau whakaako ni maua skola sipi manaki mai he whakatufono ni silani he tau mngāho he kua male. Ko whakakisi e tau manautu whiawhia he ofisa komisina toko lunga ha New Zealand ki Niue ke he tau whakakoanga ha Talo Sione Holo. He pese ni he whakamauki e tongalonga e tau whakakoanga he whala tau whanau he mga hala ni lau ia e lalulangi ki he ngangau kovisi hong fulmahewa kai whakatumau ia ke whakaosi hana a tau whakakoanga. Ko Jaquin talangi he kesi ne whakako atu ia ke he aonga pulotu Manukau Institute of Technology, MIT, i Okalana. Ni maua ia e tau whakamailonga whakako ke pepa certificate mo diploma ke he whahe tunu mnakai. Maua fōki e Jaquin e taha whakaholoanga mahuinga ke whinatu ke he motu ko whalani ke ngā hua ke internship tunu mnakai ke he whitu e mahina. Ka osi e internship nei hana he motu nā ko whalani mo liwa atua ia ki New Zealand ke tau se me katoa e hana tau whakakoanga ke maua ai e whakamailonga bachelor's degree. Kua manaki ia ke whenonga atu ke motu ko whalani he mahina ha uni. Tōla he furuala i tau ata ia ko nono atu ke he tau awhiri e toko ua nei, whakau atu ki a one mutu photography mo aida talangi he kesi ke tau ata kua whakaunga mai walatala nei. Tumau whoki ni ke he tau whakakuanga he wholo a tau whuata he motu, toko whā e tau toa whuata ni kua whenaunga atu ki Samoa he whahi tapu kua mole ke lata mai tau whakakuanga plumbing ni kua whakatupe ai he Australian Pacific Training Coalition. Mai he whawhanga pepa he komisina toko lunga ha Australia, ko lau tōlu toko whanei, ko Hunter Harding, pele nato o Vaonga, Oregon, Tukuitonga, mo Jekonaya o ke sene. Amanaki ke munuina mai katoa toa halo tōla tau whakakuanga ki Samoa ato liliu mai ki he motu. Si pehena hatu tōla tau walatala tutupu ke lata mai a whiawhinei, tō liu ni ke mātutaki whoki he ahutuloto mai tau walatala tutupu whakaperitania.
Kua o ko Sarai Mangawa, monui ne a fiafi.